Ani khajani mare kiching songno phung kwchang jorao jotono PM Tripura ni bisingtwi jotono kha kwchangma yaphuru, hai khe ba hambai yaphuru. Norok o video no chaywi naitongdi, ang norokno koinai o video naina swkang. O video swnamjakmani hwnkha hwnkhe kaisa naidi, koyekdin swkang jara Rural Development Department, Government of Tripura, go JRS hinwi jara apply khaikha, Rural Development Department ni theke tei jara apply khaikha, borokni bagwi o video belai nangkukmani. Tei jara omo hai JRS ni apply khaikha, borok bahai khe online twi nijini je tamsanai, admit card download khaijak, khainai tei obo bahai khe download khainai borok exam center o achuk mannai, obo norok o video no choyawi naitongdi, hinkhe ang khe o video naina swkang ang norokno koinai, hai khe bo ang norokno kok kwchar soknai. Je o video naina swkang oro, like tei share khaidi, like tei share khaimani yagulo, subscribe khainai, bell icon o click khairidi, ang osono norokno koinai. I requested for you. Norok o video no choyawi naitongdi, naitongdi omo. Hinkhe ang khe norok naitongdi omo je boni tabuk je nijini mobile screen ni je right side twi naidi oro nukjagano. Omo hinwi applicant login hinwi nukjagano oro. Oro click khaidi je o jaga o. Oro click khaikha hwnkhe norok mannai. Oro norok mannai norokni admit je download bahai khe khai, bahai khe khaiya. Oro click khaikha hwnkhe nukjago. Norok o video no choyawi naitongdi. Hinkhe ang khajani takhuk tei mare kiching songno ang tei kaisa kok sana muchungo, jara khe oro JRS ni hinwi jara apply khaikha online twi, borok je somoyo omo khaikha, jodi borokni success wngkha hwnkha hwnkhe kaisa borokni mobile o SMS phaio, o SMS ni madhyam twi oro o SMS o kaisa tongo oro je website, o website twi phano open khainai norok download khai mano. Hwnkha hwnkhe naidi norok choyawi naitongdi. Sorry, ani khajani mare kiching song omo scroll down wngya, hai phano sakani jebo nukjaknai ang obono simi phunukgano. Tabuk norok o video no choyawi naitongdi. Je oro registration number, registration number oro norok je somoyo apply khaikha online twi, oro je norok kaisa kagoj manwi phaikha na, oro kagoj o tongo oro application number hinwi tongo. Oro registration number tongo oro atta, o atta songkhano, oro jaga o swidi, swikha hwnkhe swimani yagulo, boni tola o OTP hinwi tongo, norok naitongdi video no choyawi. Oro tongo naidi. OTP hinwi nai. OTP phaiyano soita number, o soita number oro nini registration number rwmani yagulo oro je OTP hinwi tongo, OTP o nwng oro click khaikha hwnkhe OTP box o norok haikhe click khaikha hwnkhe, click khaikha hwnkha hwnkhe naidi norok, norok kaisa SMS phaiyano, SMS o soita number tongo, OTP number o, OTP number no oro swimani yagulo, swimani yagulo norok oro login o click khaidi. Oro login hinwi swijak tongo, oro click khaidi norok. Click khaikha hwnkhe no norokni bwskango phai sok phainai, norok o video no choyawi naitongdi, ang tabuk norokno phunuknai oboni page bomo hai phai omo login khaimani yagulo. Ani khajani mare kiching song naidi o video no choyawi, hwnkhe tabuk sok paikha oro, jodi nwng oro je somoyo online tei application khaimani yagulo, form fill up khaimani somoyo, jodi omorok khaikha hwnkha hwnkhe naidi oro successful hinwi phunukgano, boni pore mane tei waisa check rok khainai hwnkhe view hinwi tongo, oro click khai naimano, ar oro nwng agi jebo mane nwng apply khai phuru tamo tamo khaikha, tamo tamo khaiya, o form no tei waisa naiphinai hinkhe oro click khai mano. Ar omo to norok nugwi mano, obo tamo applicant for JRS contractual hinwi swijak tongo. Ar omo hwnkha hwnkhe norok je ang tasing simi sai phaimani je admit card, admit card ni bagwi oro click khaikha hwnkhe norokni admit card phainai. ba nukjaknai. Oro click khaikha hwnkhe norok nukjagan naidi. Ang tabuk norokno direct oro twlangwi phunuk sinai. Naidi ani khajani mare kiching song je tasing sima ang je admin ni kok samani omo hwnkha hwnkhe omo je naidi oro Government of Tripura Rural Development Department ni hwnkha hwnkhe omo hwnkhe blank je copy admit ang bono se norokno phunukna thang tongo. Hwnkha hwnkhe ang abono ani no ang nijino phunuknani hinwi thangkha hwnkha hwnkhe ani obo je ani name tamo ani pic rok joto kisu nukjaknai ang hani bagwi bono phunukliya ani full details rokno hwnkha hwnkhe norok obo video no soiwi nai tongdi. Oro nukjak khamung jodi ani no phunugo hwnkha hwnkhe oro picture rok nini jara khe apply khaijak nini picture nukjaknai oro photo passport size ni oro hwnkha hwnkhe nini name nukjaknai oro hwnkhe father name oro hwnkhe mother name date of birth district nini category rok nukjaknai, roll number, exam center oro hwnkha hwnkhe nukjak khe ta. Ar boni yagulo hwnkha hwnkhe norok boni yagulo norokni oro nukjaknai norokni signature nukjagano. Ar oro hwnkha hwnkhe omorok hwnkhe 1 number, 2 number, omtwi rok hwnkha hwnkhe, omtwi rok hwnkha hwnkhe norokni khe norok oro naitongdi oro 1 number hwnkha hwnkhe exam center o tamo tamo nang nini document omtwi rok swijak tongo naidi oro. Aadhaar card, voter ID card, passport, driving license, PAN card, admit card, joto nango. Hwnkhe norok o video ni nai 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 khaidi. Ang tola o description o ang boni link rwi rwano. Hambai.